Kardom, Nilimonje Rong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Rong pangther ara tatumpen Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang Lapen, Lumbajong MSc Joni Timung Aphan, Kachoropon. Kedam tang jakhong ni phai hini arni rong pangther arong aphan High Court Order pipen eviction pedoponlo. Lapen pini jakhong poni phai crazy arni rong pangther ara tatum. Kisung ke phopen local MSc Joni Timung Lapen Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang atum. Hemrit kachi kimji adim kithik pi lapen. Rong ke seng along ke nangji ason an kipi pajerdon popu alam chak kachi pidon lapen. Local MSc pen setami eviction dat pen relief camp along ke do ara tatum aphan. An ke choki jun ason pen chenglok ke nangji ason an kipi ke pajerdon apot akero ke pajerpon. Bang sohut pherangkia theng nunang kapachini dun atengke ke damtang apor rong pangther arong along ke tharle asai deng pon det pen puthot akaprek ke mesen adim longle ki pek pon thek lapen hemrit kachi kimji aphan hemki dip asar nung lapen tangkalak isiki pi ponji aphan Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang pen lamchak kachi pi thek apot akero pi pajerpon lo. Lapen local MSc Joni Timung pen sitami relief camp long ke doprong arat atum aphan an ke choki jon ason amung pen chenglok ke nangji asonan ke pador pithek apota akero pipajerpon. Rong pangther arat atum pen lang ke pachini don atengke bangso arong along tharle li angkomati ningkan hinia prang pen da Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang ahin pen akaprek adim longle nang pek pon etlo. Bon talaso along inut bang hini epia chalsia songja atum ahok he alam nangke than nangke pamang hu pen ajok jeterek thek thedet lopusi akoi pipon methang alongri alongke department alongle alongta chedolongpu nangke than nang pamang hu si lam hoi sidami pidatlo lasinon puthot Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang pen kedo an arat atum aphantami kedor plup alongle lapen ke nangji ason anta nang pipopu lamchak nang kachi pidun pen ajok ning arong lo lapen akero sitami pipajer pon lopusi ning jepon lapen non abangki CM Dr. Tuliram Rong Hang nangki pin khat atengsi arju polapen anut kaprek nang kapin khathap alam abangki arju jeloputa rong pangther arong along pen epia chalse asong along kedo arat atumta ning jepon rinti. News Desk Report, Karbiang Long News. Pini nilitum berangke betung depan kacopa ke lapui ikan ke damtang nipai tarik ini jakhong arni nilitum rong bangther rong long eviction dead lo la sopena fit litum ke hai local MSc sar Joni Timung akerapen haladak kichu junamu pen chenglok ladak kopima hormuan ke nilu manang pador prublo lapen ke non la kedamtang lisateng don crazy pan same JCB hadak pasur bon momla la kai Joni Timung la MSc la pen ke tim Karbiang Long tum la si pini nil tum makol ladak puthot therangkia betung naman ke jopadam ben ke kanang jekang tum mang lalo nilu tum rong bang thera rong nang pridak pan apit non la pini ladak tim Karbiang Long mate Dr. Tuliram Rong Hang lang lilong nang chetong ben ladak nil tum hem nang ki pripilap adon putin tambe dangan chetong ben nil tum phan adon putin phan ame ting ban pli nang people la ben ke tangka tambe hem sikim phan tong sekot ben lag sisi nang people bese lang lam chang si chak nol ben ke dam tang hota be nil tum phan sarkar along leke ladak dolong le la senal tum sitrek nang po pu lo sen hala support hut nang tum don kri si phan si ladak pen nang terek choji po mat si nil tum phan isi misguide abang pu dokok lo la APSLC leader tum sami kes pilo plote ladak ke dangle tum sing sidul long ri chai vek ji punang than nang mum dum do pen jok nil tum hok pet ke kes apida la se lawas along pen high court pen ame kes ating men si bang non alang tum ladak rong bang long judicial court long le nang pridak lo la si la so misguide pen ajoini si nil tum anadin samela don kri si angbong chitrek ni polong same chitrek tik lo rong si tamela se non binia bangke nili tum ladak pherangkia mai ke phalong bangke ladak rong bang thera rong long ki do prong keong dung aba don bang pudunge APSLC arat si keong po hi same nili tum lan tim Karbiang Long pen non ihan nang pridak lo te masame non alang tum nang chi chak la ladak pini ke bang don bang putin man me ting ban dipdi la pen ke tangka lag si nang pipo pu la so ning nang chi chak kluk pen yok alang tum la pen ladak ki dorde son ana menang rawan wan pal ke long le tambe la don bang putin phan same nang pa nang pi bang pajir po nang pachikim long po pu la so ning gi the nang pi pen yok sinil tum pini pherangkia mai kang ni la si ke bang jelangan ni same alang tum ring pen chenglok community fishery la pen kardom mem pen chenglok
towar la pen economic lang ke dopla kadim la slab kalwat la tame nang tipon po nang chichak dung tuklo la si ning khelo Gram Sabha for Awareness on PM Kisan Scheme aputhak mai kang nipon. Jakhong poni phai krei CR ni lakha kre troxy soteng henda constituency angkang arlo Joy Singh Doloiterang Model Village Joy Singh Doloiterang Memorial Hall along Agriculture Department atum penchepater piponsi soteng henda lapen Duarbagori constituency hini arat aphan government ki pen khat aron ateng pen claim dam dun pen koson CPM Kisan Scheme awar sai mesen pen ke claim pachun dun pe meji aphan lapen kidokelak arat atum joy ke pen sai kachuti ki awar sai kelong je aphan mayalong chethan chimun pon Bang suamai aki hai kamsing bepensi mai chari ponlo. Bang suamai long alo hiaman pen kache tongdun Gauranga Setia ADO Rongmongwe Longsing Rongpi AEA Angjok Pani Julie Bepi AEA Bagori Jayanta Soikia AEA Kohora Bronson Terang VDC Chairman Chandra Singh Teron Secretary of Kisan Morcha Dhon Singh Ingti Lapen Anparta kaprek manpeng kedo alo hiatum chetongdun lapen ongdung arada tum chetongdun si alir alon pen pachun pon. Edio Gauranga Setia lapen kamsing be atum than pachini pon atengki jasemet Agriculture Department ahin pen mai pedupon nangkok alam theke kidokelak arat atum sai kachoti ki akejok wan kelong je aphan lapen adon tin PM Kisan Scheme awar sai kelong labje aphan si bangso awareness program kedeng pon pusi berta repdun long KSA bitung atumpen jakhong ni phai crazy arni Karbi Anglong along toklang ahin an susi kang thurpon nangji lapen nijang Karbi Anglong along science stream ke wan nangji apotha KSA Samson Teron ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atumpen Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat along jakhong poni phai crazy arni Pinpur alo lapen kaching wai pedopon Karbi Anglong along education ahina bang papi hup ason aputha piniching wai ponlu lapen science stream tami West Karbi Anglong along ki avidet lu lapen Karbi Anglong along menang an akole chalong sitami avidet ason lo pusi KSA ahin pen nang pachini pon Karbi lo charlie song lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ni tum pini council secretary along kaching wai pe dupon so kaching wai pon long jasemet pen le tumahin pen Pinpur lo tame pi pon lo jasemet pe pin ke 1 point agenda sin tum kaching wai Karbi Anglong long education mate tok lang hin ba so non prang tu ke damtang HSLC result ke lang dun pen ba kapre ka class long result ke lang dun pen tu meaning ki bi ma ka phiri me so ke tek long joksi Karbi Anglong education pu tha ko son se prang ke claim pen an so se wang kapre ka district tum pen so ka pachit kaching bai dun unji ma la so putha ko tum pen towari nangji pusela to phani tum hang pon lo cho hang dun lo so teng men same pini Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ke hai pendang lo alang li tim tu pen tu madak ching wai si isi hini lam ni tu pen udun lo ye jasemet pet ni tungi pu bangke pini penda bangke tirthia dang long make akhaitin atum ta science technology along klam along si ke do din hostame pini ningdu me bangke Karbi Anglong lo science lapen commerce college streams ke do college bang non ta bide sila so puta ko jasemet pen ni tum tuning ri dun lo pani tum chingwai long ni tum arstik jik pen chingwai si tum pudun lo je Karbi Anglong along la non ki dutang college an ka provincialized tang an jasemet pe difu government college ke dutang lo seta mera songbong pen kawile non provincialized lo stame science pen commerce stream kawia college do ulang sonak taxi Rukasen college Thongnokwe college Eastern Karbi Anglong college punowe Harlongbi Welongbi college le punon Dongkamukam Rangchina college le punon Samson Singh college Boithalangso le punon Hamren Waisong college le punon Kopili college Kheroni le punon lahai college long mangstame science pen commerce stream bang non ki bang just session pen introduce nangji pusine tum pen tuning rilo la pen la solong bang ke etum CM ka se menang chi chak dun lo pining non ki bang just session pen ke introduce je pasine tum ta chi sik bom lo pusi to la bang ke ni tum pen isi ke tuning ri dun lo sonia bang ke pini elementary school level along lower primary la pen upper primary along non teachers bang ke appointment pipig lo tet a teacher tum han se tame pini bang ke teacher bang ke rationalization ka vidya jok pini inglong ha warlong ke do ke ong dung school bang single teacher la pen hada bang ke class ke dam de pen dang lo asona problem do pi hala da posi ke ong dung so madum kana hok do pi kasi hala ha ko school long tame la rationalization of teacher bang ke project pen claim nangi kusini tum pulo kasi alang li pulo non ni thomang bong la file copy move papang cheng lo konat ke chok chi an ma elementary level long asame project pen tum pe chok kon pu selang li same nang chi chak dun lo tabe son thom ni tum pen ki place un thu bang ke la hilo
education block pu West Karbi Anglong along so cheng block abang Jastimet pet office ke dobang jirikin dengalong setame nangabi tu kok bang da kheroni sari Asal sopat prostami non puthot resumption kur tuning hal dak kaya teng adim chipon tunang ji lapen education block bang jirikin dengalong amasi donang athe bang ke ki dukila garara tum hello wing official kam ke claim of pini ha jirikin deng nang sun tu sida kheronian ke bang mangala tum ke tangka maha ka dure do pik pik la sopot si ajab jara ki sung lang tum phonang ko ati posila so office jong si hala dak pon det thuder lo pulo tang te kai teng jibi thulo pulo tang te hala dak ke do arada tum bang ke ake joy ke do pola sila son thom hormu le tum pulo lapen akun le tum ke place on thugala hello difu government college along it admission alam pe naning kanwang ta chihuri sai la puson son do la sini tum alang tum phan chuning ri kang ke la hello government college ke Karbi Anglong along aman ke thenai pulutang ke difu government college hello asila kula so college along bang epini da ka bang ke cut off marks la son si tum selamun sonte mesenji ma cut off marks ki bi pen student pan merit students banan picho setame da ka bang ke 100% ST student man si reserve kuri pen si isi cut off marks mark bi pen si la so admission procedure jong si claim bolote la so college fan an se tum ta akang tu eng deng mate tum competitive a level along labang so college tame dodun po setame nona teng yong si tum ke doana student tum meme hinonur dak itum third division le puno jarle punon lada ka bang ke wardun hu ver pote la so college bang pinning result tame HS result bang si mang hume me bang ke difu government college along tame bang nar ke vet first division ke pass la si penanga muni tunang puta hai la ke mina college of kadu with Charlie Long edang popo la son bang ke iltum chok che daji la son le pudam lo pote Guwahati Cotton College ason son ke asamis tume Charlie Long thai nang posta hala dakta ke thek tuma se Charlie Long chok la si pinia bang ke la puson Silong long le St Anthony punon Guwahati long le Cotton punon Hat Delhi le Sri Ram College punon Hajara College punon lai long tame la puson si ke do posi Karbi Anglong ta education hin jong si quality student long nai pulotang te la da ke tum admission ke piuta mesen student somasi pichor nai pusi ne to lang tuma chining ri tekang la pen Jastimet pet non ki jusi isi point bang ka chuning ri kang tungela ka chuning ri kang ni tum la pohelo bang Delia model ason itum ta follow dun pen Jastimet pet human resource for development ji jong si tum claim nang ji polotang te education hin nang ye posi council tuma chuning ri kang ke lahilo je nang le tum pening bang Jastimet pet council bang ke education budget pe bat nang vek nang ji posi ni tum pukang lasi lahai le tum ka chuning ri alam samelang tum pen nang che don dulo pen ni tum tame ning thelo projin pen lahai po solution bang posi ne tum ning che thelo lake mohet jong ni thane lokala so bang ke non ke bang je session pen ke la tum science and commerce tum ka introduce bang ke government pen claim MSc felicitation kam joint extended meeting amai ke padupon Nijang Karbi Anglong hamren along ratching room amai ke padupon lake BJP socheng mondol atum pen chepater pipon silabang so amai cheng bonlo non pen mo iprang ko son si kaching thorjima pupen che thanchi mun pon lapen ke school mati loke Charlie ahin non puta ke mesen avelang lasi un an ke mesen jiaphan lapen ke tovar sitame ke mesen avelang ladak hamren penha Meghalaya ahoi anta un an ke development ke wan jiaphan bor ipon puputa MSc het singrong pharpen ningjepon hamren pen borson tiso Karbi Anglong news La bangka kedam tang elituman Dr. Tuliram Rohang CM sarpen review meeting education department hang lo adak ni tumphana pin khan lo pen alang listamek notina alothan bang pan tame chuning ri jo nang le tum chekloyon thomang bongong si school a hem mate do ke than pami me lo pot nang le tom pan adak amai lo masi lituma CM sarmasik waida kalam pulo je nang le tum lo jong si than pami me prote so cause notice am people la pen so cause notice am pidata ro claim de thonang pot nang le tomasa guri tame thanang ko ko si do we radang lo ni le tom MSc bang korot do lo la pen ni tame halo so mai long le tong lo la si so pata kalang le tum yong si le tom CM sar lam pat pek lo pot ki chok chia dai bang lang le tom master ta che la bang che nang ko non la ki si branch secretary ta